Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Уаҟа иазыӡырҩит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр 2010 шықәсазтәи русушьазы иҟаиҵаз ажәахә. Иара убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәахә аҟны иазгәеиҭеит, инапаҵаҟа аус шыруа 545-ҩык амцарцәаҩцәеи аиқәырхаҩцәеи, рхы ишадырхәо 100 инарыцны автомашьынақәеи егьырҭ атехника ҷыдеи. Иҳәеит 2010 шықәса рзы изныкымкәа амцарцәареи егьырҭ аусқәа рымҩаԥгареи рзы ацхыраара шыҟарҵахьаз. Подразделением МЧС Республики Абхазия было осуществлено 4202 выезда. Из них на пожары и загорания 890, на происшествия в водных бассейнах 53, на устранение последствий стихийных бедствий 69, на устранение последствий ДТП 220, на вскрытие дверей, окон и лифтов 544, на поисково-спасательные работы 35, на транспортировку пострадавших и оказание медицинской, психологической помощи 110, на занятия и учения 704, на хозработы 932, на обеспечение безопасности и обследование территорий и объектов 148, на устранение последствий ЖКХ 91, на спасение и отлов животных 57, на рейдовые мероприятия 81, ложные 170, 64 выезда совершено на обезвреживание взрывоопасных предметов, при этом обезврежено 180 взрывоопасных предметов и обезврежено химически активных веществ 34. Аминистр дрылацәажәеит иҟоу апроблемақәагьы. Иара иажәақәа рыла, Кәыдрытәи Аиҩхааи Цандрыԥшьи еиҿкаатәуп абылра аҽацәыхьчара аҟәшақәа. Имӡеит аԥсшьарҭа ҩнқәа зыргыло абылра аҽацәыхьчара аԥҟарақәа ишрықәымныҟәо. Убри аан аԥыза-министр иҳәеит ари азҵаара ахылаԥшра шырӷәӷәатәу аминистрра аганахьала. Аиҳабыра реилатәараҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа 2010 шықәсазтәи русушьазы аҳасабырба шьақәдырӷәӷәеит. Аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит Роланд Берулааи Роланд Ратиеи Аԥсны аимадара аусушьазы аҳәынҭқарратә хылаԥшра амаҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаас рыҟаҵара. Аиҳабыра убасгьы иалацәажәеит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Уи зыхҟьаз атәы иҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. В представленном проекте закона меняются основные параметры государственного бюджета на 19-й год в части доходов, расходов и дефицита бюджета. Общий объём государственного бюджета Республики Абхазия на 19-й год по доходам составит 10 миллиардов 221 миллион рублей. По расходам 11 миллиардов 50 миллионов рублей. В представленном проекте закона произведено уточнение доходной части республиканского бюджета и составляет 8 миллиардов 111 миллионов рублей. Расходная часть республиканского бюджета составит 8 миллиардов 932 миллиона рублей. Общий объём доходов республиканского бюджета увеличивается на 470,9 миллионов рублей. Из них 360 миллионов рублей — это увеличение финансовой помощи Российской Федерации в целях социально-экономического развития Республики Абхазия. 60,5 миллионов рублей — это финансовая помощь Российской Федерации в целях осуществления бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию на 17-й – 19-й годы. Данные изменения производятся в соответствии с протоколом 17-го заседания Межправкомиссии. Хотелось бы отметить о планируемом увеличении собственных доходов в объёме 50,4 миллионов рублей. Общий объём расходов республиканского бюджета на 19-й год увеличен до 1 миллиарда 166 миллионов рублей. Расходы на проведение мероприятий по ремонтно-восстановительным работам увеличиваются на 59 миллионов. Расходы на содержание Абхазского государственного телевидения увеличиваются на 8,8 миллиона. Џьансыхә Нанба убасгьы иазгәеиҭеит, ҳазну ашықәс актәи амза инаркны зуалафахәы шьҭырхыз абиуџьет усбарҭақәа рҟны аус зуа аиндексациа ҟаҵаны рызшәара ишалаго атәы. По поручению Президента Республики Абхазия в рамках реализации соглашения между Республикой Абхазия и Российской Федерацией о порядке и условиях софинансирования за счёт средств Российской Федерации повышения заработной платы основных категорий работников госучреждений в сфере здравоохранения, образования, науки, культуры, спорта и социального обслуживания граждан, принято решение Кабинета министров о повышении заработной платы основных категорий работников государственных учреждений. В этой связи вносятся корректировки в расходную часть республиканского бюджета, распределены расходы на повышение заработной платы социального блока по соответствующим направлениям. Данная корректировка позволит нам, речь идёт именно об отдельных категориях работников бюджетной сферы, по тем параметрам, где мы не достигали предельных значений среднемесячной заработной платы, суммы будут откорректированы и, соответственно, будет произведён перерасчёт, у людей будет возможность получить заработную плату, уже пересчитанную, с 1 января 19-го года. Аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Аилатәараҿы убасгьы егьырҭ азҵаарақәа ирылацәажәаны ақәҵарақәа рыдыркылеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәтәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы қьырала игоу аҳәынҭқарратә обиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцо аилкааразы агәаҭарақәа мҩаԥнагеит. Аилак ахаҭарнакқәа рҭааит Гагра араион Пицунда ақалақь аҿы аԥсшьарҭатә ҩнқәа «Питиус», Литфонд, Самшитовая роща. Агәаҭарақәа ирылахәын ҳкорреспондентцәагьы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Хаҭалатәи ахаҿқәа қьырала ирыҭо аҳәынҭқарратә обиектқәа Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәтәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа лассы-лассы ирҭааны игәарҭоит. Ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны арҭ аобиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуеит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аԥсшьарҭатә ҩны «Питиус Инвест» 20 шықәса ҳәа ҿҳәарас иаҭаны 2016 шықәса азы ирыҭан. Адгьыл ҵакыра 6 гектарк инареиҳаны иҟоуп. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аԥсшьарҭатә ҩны «Питиус» еиҳабыс даман Рудольф Ҳагәышь. 2016 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа уи аус иациҵеит иԥа Адгәыр Ҳагәышь. Аобиект қьырала иргеижьҭеи хышықәса раахыс араҟа имҩаԥгоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷым. Иалкааны аӡбахә умҳәар залшом имҩаԥгоу аҟәарахьчаратә усурақәа ртәы. Иргылоуп 120 метра иҟоу абетонтә ҭӡы. 10-й этаж полностью отремонтировали, люксовские номера отремонтировали, береговую зону полностью залили, потому что у нас большие шторма были и сносили как бы наши здания. Там у нас стояли апацхи, рестораны стояли, много зданий было, их полностью снесло. И вот мы решили укреплять, привезли инженера сюда, он посмотрел, сказал, нужен бетон, то есть нужно заливать. И начали заливать полностью всё. «Питиус Инвест» зынӡа иамоуп 120 номер, уажәнатә иаҭаахьеит 300-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ирҿыцны иргылоуп акрыфарҭа, ирҿыцу ауадақәа рнаҩс хәыҷы-хәыҷла егьырҭ ауадақәа рҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцац ицоит, ахәыҷтәы хәмарырҭа еиҭарҿыцуп. Иара убас раԥхьаҟа планс ирымоуп аӡҭарчеи атренажертә зали реиҭашьақәыргылара. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟәша аиҳабы Наур Гьимуа иажәақәа рыла, хышықәса рыҩныҵҟа аобиект аҿы имҩаԥыргаз аусурақәа рхарџь қьаадла иартәоит 52 миллион инареиҳаны. Ақьырала 20 шықәса ҳәа иарбоуп ҳаиқәшаҳаҭраҿы. Убри ҳаиқәшаҳаҭра ишаҳәо аамҭақәа, хәышықәса рыҩныҵҟала инарҭбааны аусқәа мҩаԥыргароуп, аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Убырҭ зегьы анымҩаԥыргалак ашьҭахь, иҵегьы аиқәшаҳаҭра аԥхьаҟа ҳалацәажәаратә еиԥш иҟалоит. Амшын Еиқәеи аӡиеи инкит, рыбжьара акрышықәсқәа раԥхьа ҭыԥ ылнаххьан аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд, мамзаргьы асовет аамҭазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа изышьҭаз. Уи акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа ирыбзоураны, зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь еснагь имҩахыҵуан. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд уажәшьҭа асасцәа аднакылоит зхаҿра рҿыцу ахыбраҟны. Иахьазы иаҭаахьоу рхыԥхьаӡара наӡоит 500-ҩык инареиҳаны. Отдыхается нам хорошо, мы уже третий год здесь. Очень нравится. Мы приехали из блокадного Ленинграда. Так что впечатления замечательные. Самое главное, что здесь сделали такой ремонт, так хорошо, обслуживание замечательное. Аԥсшьарҭатә ҩны 2002 шықәсазы Урыстәылатәи акорпорациа Росатом қьырала иагеит. Уи нахыс араҟа аремонт усурақәа шцац ицоит. Иҳәатәуп аԥсшьарҭатә ҩнаҿы иҟоу Дырмит Гәлиа икәакь ҳаҭыр ақәҵаны ишныҟәырго, уи аиқәырхара адагьы ирҿыцны ишеиҭашьақәыргылоу. Иҟаҳҵаз зегьы изыбзоуроу аӡә иоуп. Уа ҳземляк ҳишьҭоуп, Тҟәарчалтәуп, уажәы Росатом аҿы аус иуеит, ҭыԥ ду имоуп, Тҟьабычава Џьумбер Леонтьевич ҳәа дыҟоуп. Абри иара иоуп иалага, иара иоуп иахьагьы иаҿу, абри апланқәа иҳамоу, ҳаԥхьа аурыс иҳәашьа наҟ-наҟ, зегь зыбзоуроу иара иоуп. Ианҳадаҳкылоз даара иақәыз рацәан. Еилаҳаума уҳәонӡа убранӡа инеины иҟан. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҿы, ԥарала иуԥхьаӡозар, имаҷӡам иақәдырӡыз. 12-тәи, 11-тәи, 10-тәи аетаж зынӡак иҿыцны иҟаҳҵеит. Каруаҭума, скамума, ацәарҭоума, шибаку иҿыцны иҟаҳҵеит. Мини-футбол ҳәа, футбольное поле ҩба. Егьҳагым, ҳалгоит шьҭа. Аҩыза по югу России, Аԥсны тем более иҟаӡам. Литфонд аҽашоит акорпусқәа хԥа рыла, ихадоу, аҿыц, аҭаацәаратә ҳәа. Ихадоу акорпус иаҵанакуеит 14 еихагыла, аремонт усурақәа мҩаԥгоуп афоие, актәи аихагыла амаҵуратә уадақәа зегьы рҿы, 250 ҭыԥ змоу акинотеатртә зал, 500-ҩык зкуа азеиԥш крыфарҭа, вип-персона рзы хазы акрыфарҭатә уада, апансионат адәахьтәи аӡҭачы, афункциа рацәа змоу аспорт хәмарратә ҭыԥ. 13-тәи аихагыла зегьы бизнес-центрны иҟаҵоуп. Араҟа иҟоуп адунеи зегьтәи астандартқәа ирықәшәо авип-номер, аконференц-зал, абилиардтә зал. Иара убас араҟа имҩаԥыргоит агәабзиара ашьақәыргыларазы апроцедурақәа. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд аҟны аԥсшьаҩцәа раамҭа бзианы ирхыргарц азы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп. Адәахьы хазхыбраны еиҿкаауп ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа. Иаҳҳәап, акриль аҩны ҳәа изышьҭоу ақьафурҭаҿы акәзар, аԥсшьаҩы ила ишабо афатә изыҟарҵоит. Уажәазы аӡәӡәарҭеи анхамҩатә усқәеи рзы ахыбра ҿыцқәа рыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Литфонд қьырала ирыҭоуп 50 шықәса ҳәа. Иаажәбо зегьы аргылара ҿыцқәа рацәоуп. Арҭ зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш, аҳәынҭқарратә комитет ала азин ираҳҭо ала ауп аусмҩаԥгатәқәа иҟарҵо зегьы ишымҩаԥырго, ҳаицәажәаны. Иахьа уажәраанӡа иуҳәозар, қьаадла иҳадаҳкылаз асмета иарбоу аусмҩаԥгатәқәа 150 миллион еиҳаны иҟаҵоуп, иара ҩынтәны инеиҳаны аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп. 14 гектар зҵазкуа апансионат «Самшитовая роща» акәзар, 1999 шықәса раахыс қьырала ирыҭоуп. Апансионат ахырхарҭа хадақәа ируакуп ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыԥсшьара аҩаӡара ҳаракны аиҿкаара. Иҟоуп анацәа рхәыҷқәа аамҭала иаанрыжьыр иахьырхылаԥшуа аҭыԥқәа. Зегь раасҭа ихадоу араҟа агәабзиара ацклаԥшратә центр ауп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа аус руеит. Араҟа зыԥсы зшьо рыдагьы аҭыԥантәи ауааԥсырагьы алшара рымоуп аҳақьым иҿы ргәабзиара агәаҭараз анаҩс еиуеиԥшым апроцедурақәа рхысра. Арахь иааԥхьоуп аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа. Ещё Гиппократ говорил, что ванны — это сначала приятное, а потом полезное. То есть первое на нервную систему, а потом на разработку мышц, тела всего, понимаете, кровообращение, лимфодренаж. Это очень замечательная процедура. Она совмещается со всеми процедурами, которые здесь находятся, совмещается и проводится замечательно для людей. Асауна, амассаж, еиуеиԥшым акосметикатә процедурақәа уҳәа ирацәоуп ауаҩы игәабзиара иацхраауа апроцедурақәагьы. Лечебно-диагностическое отделение. Тут три профиля лечения: кожные заболевания, лёгочные заболевания и лечение опорно-двигательного аппарата. Вот в этих трёх направлениях мы специализируемся в этом сезоне. В следующем сезоне мы будем привозить дополнительные медицинские программы. Врачи, которые у нас присутствуют, это, ну, собственно, естественно, терапевты, неврологи, кардиологи, будет в ближайшее буквально время педиатр. Аԥсшьарҭатә ҩнаҿы еиҿкаауп амшынтә ӡы иҭоу аӡҭарчқәа, дарбан хәыҷызаалакгьы ари апансионат аҿы дыхнамхырц залшом, иара убас иаарту азоопарк маҷгьы. Џьарак игылам аамҭа ԥхьаҟа ицоит, рҽырԥсахуеит ауаҩытәыҩса иҭахрақәа. Еиӷьу еицәоу збахьоу аԥсшьаҩы еснагь длаԥшуеит. Иарбан тәылоу, мамзаргьы иарбан ԥсшьарҭатә ҩну дызҭаауа, ихала иалихуеит. Даҽазнык сгьежьуеит ҳәа зыҩныҟа ихынҳәыз асасцәа рхыԥхьаӡара ацҵара иахьа иааирак иаҩызоуп. Ҳара ҳазҭааз аԥсшьарҭатә ҩнқәа ирылшо зегь ҟарҵоит ирзаауа асасцәа ззыԥшу рыԥсшьара қьафла ирхыргартә аиҿкааразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә мемориалтә музеи алахәуп Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей 2019». Сынтәа амузеи ацәыргақәҵа азкуп Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. «Интермузей» есышықәса имҩаԥысуа зымҽхак ҭбаау хҭысуп. Уи иалахәуп Урыстәылеи аҳәаанырцәи рмузеиқәа 400 инарзынаԥшуа. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит ацәыргақәҵатә хәҭа еиԥш аусутәи акультуратәи программақәа, амузеиқәа рыбжьара аицлабра. Аԥсны ахаҭарнакцәа, сасцәақәак раҳасабала, ԥшьынтәуп «Интермузей» иаҭаауеижьҭеи. Урҭ рахьтә ҩынтә ацәыргақәҵа мҩаԥыргахьеит Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аусзуҩцәа. Амузеи иагьа ҭоурых амазаргьы, иагьа абри аҭоурых ахьчароуп иара амузеи ахықәкы хада, аха иахьа даара акраҵанакуеит аинтерактивтә усура, иаҳҳәап, абри атехнологиа ҿыцқәа рхархәара, нас иара амузеи аҭааҩцәа даҽакала рхьарԥшра, абырҭ зегьы абраҟа иубар улшоит. Ҳпавилион иара атемагьы даара аинтерес аҵоуп. Аурыси аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ркультуратә еимадара 20-тәи ашәышықәса. Ари иара амузеи адагьы акультура аҿиаразы 20-тәи ашәышықәсазы иҟоу афактқәа, Аԥсны иаҭааз, иаҳҳәап, ара даара ирацәоуп аматериал, Маиаковски иоума, Чехов иоума, егьырҭ еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәа, иара убас аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи дареи реиҩызара иахылҿиааз ахҭысқәа абра иаарԥшуп. Сгәы иаанагоит, амузеи усзуҩцәа рзгьы, ҳара ҳмузеи, алитературатә мемориалтә музеи Гәлиа аусзуҩцәа рзгьы ари даара аимпульс бзиа рнаҭоит дара ҳаԥхьаҟатәи аусуразы. Сынтәа аԥсуа литература апатриарх Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵреи, раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» 100 шықәса ахыҵреи разгәаҭара иадҳәаланы ахҭысқәа рацәаны имҩаԥысхьеит. Арҭ арыцхәқәа роуп астендгьы зыдҳәалоу. Убри аан тема хадас иазылхуп Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа. Иџьашьатәым уигьы ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа ахьиакәу. Асовет аамҭазы иара иҭаауаз, еицырдыруаз ашәҟәыҩҩцәа, акультура усзуҩцәа рацәаҩын. Избан амузеи Дырмит, избан ҳәа шәгәы иаанагаргьы ауеит, аха уи иҩнаҟынтә иалагеит иахьа иҳамоу зегьы, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ҩыра, аԥсуа доуҳатә культура, аҭоурых, агазеҭ. Ҳмузеи Дырмит сынтәа 145 ихыҵзар, ҳмузеи ихыҵит 45 шықәса, агазеҭ «Аԥсны» ихыҵит 100 шықәса. Иҟоуп аинтерес зҵоу аматериалқәа, иазҵаауеит, иҳадҵаалоит. Сгәы иаанагоит, цәа ҳаицәамкәа ҳаҟоуп ҳәа иахьатәи аамҭазы. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа, акультура аусзуҩцәа рфотосахьақәа ахәаԥшцәа аднаԥхьалон. Асасцәа азҿлымҳан Константин Симонов дызну афотосахьа ахьыҟаҵоу аҭыԥ. Уи атәы ҳзеиҭалҳәеит Дырмит Гәлиа имаҭа Татиана Гәлиаԥҳа. Лара ишылҳәаз ала, афотосахьа ҟаҵоуп Агәыӡера еицырдыруаз асовет шәҟәыҩҩцәа рыԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы. Лара лабду дихааным, аха уи иҩызцәа анаҩс лаб Гьаргь Гәлиа иҭаауан. Татиана хәыҷгьы насыԥс илыман урҭ хаҭала рабадырра. Афестиваль аартхоит рашәарамза 2-нӡа. Нона Кәакәасқьыр, Москвантә Аԥсуа телехәаԥшразы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Сергеи Габелиа диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз аконференциа. Аҿыханҵаҩ ииубилеи инамаданы имҩаԥгаз аконференциа иаҭааит Сергеи Габелиа иуацәа, иҩызцәа, иколлегацәа, аҵараиурҭа алекторцәа, аҟазара аҟәша астудентцәа. Наала Шьынџьариаԥҳа иацылҵоит атема. Аконференциа алагаанӡа аҵараиурҭа афоие аҿы еиҿкаан ацәыргақәҵа маҷ. Уаҟа ицәырган асахьаҭыхҩы Сергеи Михаил-иԥа Габелиа иусумҭақәа 19. Акыр шықәса аҟазара зџьабаа дызҵахьаз иаԥҵамҭақәа рҟны иаарԥшуп аԥсабара еиԥш ауаа рпортретқәагьы. Иазгәаҭатәуп асахьаҭыхҩы иԥсы ҭанаҵы знык иадамхаргьы, хаҭалатәи ацәыргақәҵа шеиҿимаацыз. Иара иҳәалон, макьана иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа сымнеиӡац ҳәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иаарту аҟазарақәа рыҟәша абри аинициативала иҳаӡбеит, иара и-80 шықәса ахыҵра инақәыршәаны абас еиԥш иҟоу аус еиҿкаатәы амҩаԥгара. Ҳара иаҳуалуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит Сергеи Габелиа 80 шықәса ахыҵра абра иазгәаҳҭарц. Уи еиҳарак изызку еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа аҿар рааӡароуп. Сергеи Михаил-иԥа Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла дахагылан 20 шықәса инареиҳаны. Қарҭтәи аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә академиа аҿыханҵа аҟәша далгахьан. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа знырҵаҩыс, анаҩс еиҳабыс аус иухьан. Имаҷуп Сергеи иеиԥш иҟоу, иҟаз ауаа иахьа. Имаҷуп, избанзар, зымҽхак ҭбаау, абаҩхатәра злаз ауаҩы ҟәымшәышә, ауаҩы цқьа, аԥсуара ныҟәызгаҵәҟьоз иакәын Сергеи. 91 шықәсазы аҳәынҭқарратә университет аҟны аҟазара ахырхарҭала иаартыз аҟәшаҿы рҵаҩык иаҳасабала иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа аус иуан. Сергеи Габелиа иусумҭақәа ҵәахуп Аԥсны еиԥш Урыстәылеи, Шьантәылеи, Чечентәыла, Финлиандиа, Ҭырқәтәыла уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Сара саӡәыкны иҩызцәа гәакьақәа иреиуоу соуп. Ара уажәраанӡа Олег Алексеи-иԥа иҳәон, изакә ҵарауаа дуӡӡақәоузеи абри ақыҭа ҳмилаҭ ирнаҭаз. Сергеи сареи даара акыр 20 шықәса аиҩызара акәӡам, аиашьара ҳабжьан, ҳабацәагьы оумакала бзиа еибабон, Ҭхьынеи Гәыԥи аҳәаа аҟынҵәҟьа дынхон иара. Дара рынхарҭагь убриаҟара иԥшӡоуп. Абарҭ рӡыхь, убра ииасуаз зегь Габелиаа рӡыхь ахьӡуп, иахьа уажәраанӡагьы аӡышра зҭаху кәапеик ажәны, аӡы ажәны абас дцон. Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Сергеи Габелиа диит, дагьааӡеит Гәыԥ ақыҭа. Уантәи изаатуаз аԥшӡарақәа роуп иқьаад ахь иеигозгьы, аха зегь реиҳа иусумҭақәа азикхьан амҳаџьырра атема. Иахьа иҩызцәа, иколлегацәа излазгәарҭоз ала, аҭоурых иадҳәалоу аҭыхымҭақәа ракәын иаҳа асахьаҭыхыҩ изааигәаз. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 1 азы адунеи зегьы аҟны иазгәарҭоит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Ҳтәылаҿгьы ари аныҳәа иазкны ахәыҷқәа ирзеиҿыркаауеит агәыҳалалратә акциақәа, аконцертқәа, арлахҿыхратә уснагӡатәқәа. Убас арҭ амшқәа рзы афонд «Ахәыҷқәа рдунеи» еиҿнакааз апрограмматәы дазааҭгылоит Наала Қаҩԥҳа. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымшныҳәа аламҭалаз Пицунда ақалақь аҿы афонд «Ахәыҷқәа рдунеи» абзоурала еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Апрограммаҟны иазгәаҭан еиуеиԥшымыз ақәгыларақәа, ашәаҳәара, акәашара, ахәмаррақәа, иара убас Пицундатәи адельфинари аҭаара. Ара ари, уи ацентрқәа раамышьҭахьгьы интернат хәыҷқәа урҭгьы азҿлымҳара раҳҭоит. Уаагьы зны-зынла ҳнеиуеит, имҩаԥаҳгоит аныҳәақәа, мастер-классқәагьы. Шьымҭан асааҭ 12 рзын еиԥш ҳалагеит ахәыҷтәы баҳчақәа рыла. Афонтәи ахәыҷтәы баҳча ақәгыларақәа ҟанаҵеит, еиҭаго алакәқәа рыла. Нас ахәыҷы иара илшо ала, ара программа дук ажуриқәа ртәаны акәӡам. Иара убра, иара иаауҭахханы иҟауҵарц иуҭаху ала, ухы ааурԥшуа убас иҟоуп аҭагылазаашьа. Ари агәырӷьаратә мшы аиҿкааҩцәа ирҳәоит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даара ҵак ду шрымоу, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рзы, урҭ рбаҩхатәрақәа раарԥшразы. Аныҳәа аиҿкаараҿы афонд ацхыраара азҭаз рацәаҩуп. Араион ахадароума, аизарақәа рхадацәа роума, ареабилитациатә центр ахадацәа, урҭ дареи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Насгьы аҟазара ҷыда злоу ахәыҷқәа абри аҩыза аныҳәаҿы раарԥшра даара имариоуп. Убас сгәы иаанагоит, сценак дықәыргылан ашәа иурҳәо аҵкьыс, абра абас хәмаршақәа ианыҟоу иаҳа ҵак ду амоуп. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа абри аҩыза аныҳәахьы ааԥхьара ҳарҭеит. Ҳара уи изы аныҳәара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, ҳхәыҷқәа рзын раԥхьаӡа инаргылан еиӷьу агәалаҟазаара бзиа. Иазгәасҭарц сҭахуп, ҳара Пицунда ацара ҳацхрааит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны», ахәыҷқәа ргаразын иахәҭоу атранспорт ҳазылнагеит. Пицунда ақалақь аҿы ҳаннеи, ахәыҷқәа даара ирацәан, иҟан араионқәа зегьы рҟынтәи ахәыҷқәа. Иазгәасҭарц сҭахуп, схәыҷқәа сыманы саннеи, абарҭ ахәыҷқәа иҟаз зегьы раҵкыс ҳара иаҳа ахылаԥшра шҳарҭаз, гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Аусмҩаԥгатә иалагӡан иара убас еиҿкаан ацәыргақәҵа, маланыҟәала аныҟәара, ахаа-мыхаақәа ргьама абара, еиуеиԥшым ахәмаррақәа. Нала Қаиԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аламҭалазы ажурналистцәеи активистцәеи раԥшьгаратә гәыԥ имҩаԥнагеит ахәыҷқәа рзинқәа рызҵаара знапы алаку ауаажәларратә еиҿкаарақәа жәба рцәыргақәҵа. Иара убас аус нагӡатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аихшьаала ҟаҵан Аԥсны ахәыҷқәа рзинқәа амассатә информациа ахархәагақәа рҿы еиҳа иеиӷьны иаазырԥшуа ҳәа ажурналистцәа ҿарацәа рыбжьара имҩаԥгаз ареспубликатә конкурс. Аконкурс ахь инаган ажурналистцәа русумҭақәа быжьба. Ҳара ҷыдала агәахәара ҳнаҭоит аицлабраҿы актәи аҭыԥ ахьеиҩыршаз Аԥсуа телерадиоеилахәыра ажурналистцәа Рената Шакаиаԥҳа зылшара ԥку ахәыҷқәа рзинқәа атема аарԥшразы, Наала Мықәԥҳаи ахәыҷтәы наркоманиа атема аарԥшраз. Ашьапылампыл азы Аԥсны еизго акоманда Ашьхатә Ҟарабах иаҭааит Европа ачемпионат КОНИФА 2019 аҽалархәразы. Абри атәы ааицҳауеит Аԥсны ашьапылампыл федерациа апресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Манаргиа. Аҳаиртә баӷәазаҿы Аԥсны еизго акоманда рԥылеит ачемпионат аиҿкааҩцәа. Атурнир аартра иазку ацеремониа мҩаԥысуеит Ашьхатә Ҟарабах рашәарамза 1 азы. Афиналтә хәмарра мҩаԥгахоит Степанакерт амҽыша рашәарамза 9 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 15-20, ҽынла 27, 32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.